Hei Connor, mor neis I dy weld I, sydw I ti? Ie, dwi'n iawn. Dwi'n o dipyn bach, ond dwi'n teimlo'n dda rwan. Wel, diolch o galon am sgwrsio gyda ni, achos dwi'n gwybod ti mor mor brysur. Felly, rhywbeth bach o'r hanes I ni nawr, dwi'n gwybod ti yn Japan ar y funud, ond un o le wyt ti'n wreiddiol? Ie, dwi'n dod o Gogledd Cymru, Môl, dwi'n mynd I ysgol Maes Garmon, a rwan dwi'n byw yn Japan, ond dwi'n dod o Japan achos dwi'n creu fideo ar YouTube. Ond pam ond roedd y waith di fel dylanwadwr, ti'n bod ni'n sôn fan hyn am miliynau o ddilynwyr. Gwethon ni faint yn union sydd da ti? Ie. Mae'r main channel fi efo 3 miliwn subscriber, a mae Twitch efo 1.2 miliwn hefyd, neu 1.3. Mae lot o'r fideos fi yn neud y dillwyliant yn Japan. Ac dwi'n chwarae gemau, a rwan dwi'n neud lot o ffrwydo byw. Bob siawns da dwi'n cael, dwi'n siarad am gan Cymraeg. A gorffwyswch coesau, hynny a gwennych yn sir, eich bod yn prynu diodi am. A mi'n gwybod ti'n brysur iawn ar dy feigdi ar hyn o bryd, dipyn o daith, rwyt ar draws Japan. Ie, ni'n dod o un pen o Japan i'r llall, a mae'n 1,200 km. A dwi'n trio codi arian I elusen. Heddiw, ni wedi cael 500,000, a dwi eisiau cael 700,000. Waw. Ie, ni'n trio fo gorau. Mae'n anhygol bod ti'n neud y daith yma ar dy feigdi, ond beth sy'n hyd yn oed yn well yw, mae PewDiePie gyda ti. Nawr, un gwylwyr ni gytra a fi, esbonio pwy yn union yw PewDiePie. Ie, mae PewDiePie yn ffrind fi, ond mae o efo 100 miliwn subscriber. Waw! A mae wedi bod mor neis cael fo ar ei bike efo fi, ac y ffrind Chris fi. Lot o hwyl, a dwi'n mor diolch yn fanno. A beth sy'n nesaf I ti nawr ar ôl y bikes pan eich chi'n gorffen di sil? Wel, dwi'n dod nôl I Cymru, a dwi isio mynd I gweld y teulu, a gobeithio mynd i'r tafarn. Dwi isio mynd I cael paint efo ffrindiau yn Cymru. Dwi'n meddwl beth, ar ôl seiclo right ar draws Japan, ti'n heiddi paint, Connor. Ie, diolch. Hei, lyfli sgwrs ydy ti, a cymer ofal. Diolch fa.